Juju patturu turu bekkunore, mo nangan Rupsing Chakma. Ecche olode Chakma Reporter-or special report. Te Chakma Reporter-or special report-ot ecche mui janoni dibar sang. Te ecche janoniyan olode special report-tan olode jehetu 132 KV jehetu tare, current transmission je nejadon from Namsai to Miao, Arunachal Pradesh. Te siyot amar Chakma Hajong bohut families mane affected oyon. Te se jehetu Chakma Hajongor je madi bari pocche, se madi bari pocche de siyenot olode ek dagi pillar garadon. Aro hi hoi siyot JCB aninei se jinissani bohut destroy guri dedon. Karon siyot olode already sindi current jeye, jehetu aro tarar mane Chakmagune hono, Chakma Hajonge hono compensation no padon. Te as per field report, field report-or onusare 108 family Chakma Hajong, Chakma Hajong families affected oyon. Te siyot olakke 30 family olode Abhaypurottun, te aro olode 26 family olode Dharmapurottun, 16 family olakke Jyotipur Part 2, te 15 families olakke Jyotipur Part 1-ottun, aro 15 Hajong families of Srirampur, te aro soi jon families olode Santipurottun tara affected oyon, kintu tarar jene power grid sot bojadon, siyot hono compensation no padon. Te ejo bab-bei ma-bon lok, ami suni se amar Chakma Reporter-ot jogajog gocche Dharmapuror victim Arun Muni Chakma, tare tattun ami di ekka suni se. Accha, indi je 132 KV line-no je jar Namsai to Miao nejadon iye gurinei, iyenor hi jaga malikko tui ai oi? Mui olode 1 nombor Dharmapur, Dinamohan Chakma. Oh, ei je jagano moddhe iyenot Pasti Tola elode hoda batta nangan line jeyonni, nangaram line jeyonni, puri puron guribak dibak bilinei. Te ser poredi, tar pore hi olak, se poredi nangan line jai, ami tenga poije hissu nei, maileo no perar, jajileo no perar, ekko pudi puron hon bolo te ekkena guri jaga pudi puron dibong hoyon, diyo no aton. Accha, accha, tottun di ekkan hoda pijer guribar age, ei no bepar ninei. Tore hono authorities-ottun iye gurinei, hi hoide iyot, notice hono ekkan sorkaro iyettun tor hono authorities-o iyettun tore haboj don nahi, mane iyot ekko hudo garebak guri? Haboj no don. Oh. Hono jone no don haboj. Oh, no paj sale. Ser poredi te, iye olo, ei hudo garibar agedi, gari gurai. Te jaga madi hottoman har hottoman mara jiye, siyan te ligi gurinei de lakki. Hottoman mara jiye siyan mabine jiye uni. Oh. Mabine jiye bai, pudi puran dibong dibong hoyan, nei, ekku deya sikke uni ya. Ekku ja ham ta jara jini bai, ekku huni huni gat kutung hona, deya sikke nei ya, ekku na. Oh, oh. Ode, ode. Te, accha, ei hi hoide, hono ekkan, ei poredi, se poredi hi hoide notice do no paj, iye gurinei haboj no don, se authorities-ottun tui tore no janan. Iyot, tor ei tower bo garebakke gurinei ei iyebu. Te tui hono mane hi hoide assessment tor ei jaganor iye hono authority-tun guri nejeyon di nahi? Ligi guri nejeyon di ai. Oh, nejeyon di sale oi. Te sot hi hoda batta elo tomar? Hudi puron diba guri nei ai. Oh. Te tui khotipuron peyoj? Compensation peyoj? No bakin no to ei hodani hongor mui kun. Oh, accha, accha. Ekkan are jaga hon mulo te mor mukko palibar nei ar kun. Oh, de, oh, de. Baba te dia sumbodi ekkan are mor. Oh. Te accha, iyenor tor ei tower bo iyot tulonai, iyot poranai, hi poriman hottur pojjonto tor jaga khoti nosto or? Mor unumanik puro 1 bighe moto mara jiye kunu. Aro bortoman aro tarani judi adele, aro se bara aro jabo mara. Iye bortoman 1 bighe moto mara jiye. Oi, oi. Aro tabot dekkene na tarani adibak, sittun aro mara jabo. Ikku iyano het hissu guri no pangor ar ikkun. Oh. Accha, indi je 132 KV line-no Namsai to Miao je nejadon, iyot ekko pole pocchede, ei jagagan tor ai oi? Te jagagan mor, ar iyan Agartala hoi. To nangan? Mo nangan ole Noyon Don. Ecche Dharmapur. 25 bojor 1 nombor Dharmapurottun mui. Oh. 25 bojor olo iyan ami bui guri iyeni Hiju suguri galle ayo, hiju bana iyan ek bak mui gorong. Aro indi ei line-o jotte baj duo gotton, suguri gaj puribak, bohut dangor dangor bana puribo. Oh, prosur sale bohut mane nuksan age, ei poredi aro onyo hudu agonde, ei tower tare bakke sindiyo. First mane starting moi en bagan porette. Oh. Se poredi poribo de, dangor dangor, moi sodoron mane sigon yo. Oh. Ani mulo obode ya, oh, de, oh, de. Te accha, iye, hi hoide, iyot je ei tower bo garadon, ei pollo iyot je garadon iye gurinei, iyenor hono authority sorkaro torobottun notice tui peyoj nai? No pang, hissu no pang. Hissu no paj. Notice no eje sedekke hagoj. Te iyot je hudubo garadon, seno bade iyot tui jokke haman arambo gocchon, tui siyen hobor paj iyot hudu gariyon na, se poredi te hobor peyoj? Se agede do na hobor pana do hobor peyong, lei puri do nejeyon ni. Oh. Ado hissu tenga poje hoda, iya, hi nang hoide, heti puro no hoda, do hissu no holak bana. Na, iye, hi hoide notice jei mane tui no paj hor. Se poredi mane iyot ham arambo gocchon de yo, tore hi janeyon iyot ta hudu huribar? More no janan bujo. No janan, oh. No janan. Hobor no paj sale, oi. Ei gurur gore ne te sene te hobor pange mui. Oh, accha, accha. Te se poredi hi hoi, iyenor do accha sedekke tara hi hoide iye pocche tor iye gurinei, iyar agedi tore hono authorities iyettun sorkaro torobottun mane tor hi dokke nuksan jar seni ligi puri nejeyon di nahi, assessment guri nejeyon di nahi? Sorkare to gocchon nahi? ADC da ene lekkoni parapang, oh, ADC noi, oi tarar iye, EAC, iye tiye sedokke team ekko, lekkoni ba mo jebe, lile yo. Mondol iye tiyettun. Oh. Ligi puri nejeyon ni. Ba, se do hono hedi poron dibong, no dibong, hono hissu hoda nei, bana ligi puri nejeyon ni. Oh. Hono do amare hono hoi no janne, tomare dibong bilinei, hedi poron. Oh, tore sale hissu hoi no jan oi? Hissu no jan. Iye gurinei. Te, accha, iyar agede iye guri jiyede assessment jokke gurinei jeyon di, senot nahi tarar oi, to agedi jigun nahi hudo pocchon, tarar nahi tarare bile hoyon de, ai ami khotipuron, hi hoide dibong je nosto or iye gurinei, tumi mane ha, iye gurinei. Hintu tara hodak sadon de, khotipuron dibak hoyon, hintu no don, je ham gotton tara, edokke guri. Te accha, iyot je hamor, iyot hiloi hiloi tara ham gotton di? Hiloi ama, hiloi hiloi ham gotton ni, tara iye manuj anche ecchon ni, se iye loi. Oh. Ham gotton ni yo. Manuj to bohut agon. JCB loi huron de ei gattun? JCB loi huron de. Oh, oh. Te ado bohut poriman jaga nosto oi jai oi, iye gurinei bohut iye tiye. Hi nang hoide serbo serbo gat indi, oh, sen sigon thanon, gari jindi pai iye oron, poroli balu bek thani thana pore. Oh. Suguri gajo balukko jeyon oi. Oh, de, oh, de. 100 do bakko na hijeni, suguri gaj jeyon oi. Oh, bohut nosto oi jeye sale. Te iyen hi tor bana, iyot jaga hub hom tor, iyen hi jaga ai oi? Iyan abar ekkena area, iyan abar. Oh, accha, accha. Te iyan doi tui. Dukam ribar no obor, fan no juribo ar mor. Oh, accha, accha. Mane khotipuron judi tui compensation judi no paj, totte poribarotte bohut osubide darebo de ai, oi? Osubide obo to mor, henne. Oh. Hedi poron judi no pang. Oh, accha, iyot je pole garadon, ham gotton, iyot ekko tower obo, ei 132 KV line-or. Te iyenor hi poriman tor jaga iyot khoti nosto oi jar? Anjaje obo parapang mor 1.5 bighe moto obo na hijeni. Ini bujano mara jar, aro tar por je suguri baganan, aro indi muro jaga ekkena jaloi mara. Oh. 1.5 bighe moto obo parapang. Oh. Sale ei porendiyo iyot do mara jaro jar, aro indi je line-no jebo tara deni bak, sindiyo bohut poriman mane sindiyo bohut jebo goi. Jaga tor hani otte ai, nosto otte ai, oi? Oh. Accha, obo, thik age sale. Accha, indi je 132 KV line-no je nejadon Namsai to Miao. Ei jaga iyot je ekko pole pocche. Ei pole pocche de malikko, jaga malikko hi tui nahi? Mui ole Pradip Kumar Chakma, 1 nombor Dharmapurottun. Te iye mor ekko mo jaganot ekko gat pocche. Oh, ode, ode. Te accha, iye, ei gatto iyot je pocche, iye gurinei, iyot je pole ekko hi hoide tower banadon, iye gurinei. Te iyenor hono authorities-ottun, iyettun mane hono sorkaro torobottun tore hagoj don nahi, notice don nahi, peyoj nahi notice? No don, no janan, gat hucchon niji. Oh, sale tui iyot jokke gat hucchon di seno hobor no paj? Oh, se poredi te jani pacchucchi. Oh, accha. Te se poredi ede aro hi hoide hono ekkan mane sorkaro iyettun authorities-ottun ene assessment gocchoni nai, ortat legi puri nejeyonni nai, tor hi hi noi tor hi hi. Agedi sorkaro torobottun mane legi puri nejeyonni ja hottoman pore, te siyeni legi puri nejeyonni, legi puri neje na jai ekkene olor oyon, hissu hobor batta nei ar goda gat puri ere pochuno bojiyonni. Oh. Tenga dibak hoyon hoi tenga no, tungo nei. Ortat, sokke hoyon de, ei tor je jaga nosto obo, iye obo, sot compensation dibak, khotipuron dibak, sedokke guri hoyon. Dibak hoyon, ho, oh, ta one ite muris buj, muris gajo borbad jadon. Oi, oi. Eni Semsingol thanon siyeni goda sil horoli jare jini bile or mui hissu heti ti guri no hema. Oh. Ja jobin hom mor. Oh. Te iyeni jodi hissu mara jai, te mui he bajim heni guri. Oh, accha. Te accha, iye hi poriman ei jaga tor iyot khoti nosto or, iyot tower bo banadon de senotte? Mor onumanik hani mulo je jebo, Oh. Ta siyeni sil horoli je pai gada jar, siyeni hono ham nei ar. Oh. Ekkani moto jebo. Oi, oi. Te siyeni iye ole mui jeredi dukkan muhut gurim ar. Oh, jaga hub hom tor, mane ei jagagan loi mane hi hoide tor je goror poribar mane salacche ai oi, ei jaga iyeni iye. Mor muris bui hang. Somoi somoi dhan bui hang. Oh, ode, ode. Esi guri hange. Accha. Obo, thik age, sale. Bap-bei ma-bon lok, jehetu amar Chakma Hajongun olode hi oi, tara hono odik compensation no padon Arunachalot. Te karon hitte official une yo no san amar Chakma Hajongor ittani mane hi oi recognize guri dak. Senotte hi oi tarar mane Chakma Hajonge jedokkon nahi affected oyon se power grid-ot hi oi, siyot hono compensation no padon. Whereas judi ami sedi oi, jiyen nahi sotto, tara originally tara sidu 1964-ode settle oye jagat sini. Te sini government-e hitte recognize no gore. Te besat no gore bene report-tan. Mui bek viewers-unore hojoli gurim, ekkena mane hi oi, comment goro, like goro, subscribe goro channel-o, aro share goro, jehetu more information tumi bekkuno idu ami information-an lumei di pariba da. Patturu turu juju bekkunore. Suge thakko.